Tallinna munitsipaalpolitseiamet ja Päästeamet on koostanud Tallinna korteriühistutele ja kortermajade elanikele abistava küsimustiku, mis aitab välja selgitada, kuivõrd on elanikud valmis suuremateks kriisiolukordadeks, nagu näiteks elektri- ja veevarustuse katkemised või ka varjumine ja evakuatsioon. Koidu 7 korteriühistu juhatuse liige Nelli ütleb ausalt välja, et kuigi majas on küll ehitusaegne varjend täiesti olemas ning suvel sai soetatud ka elektrigeneraator, siis suuremaid kriisiplaane nad teinud ei ole. Seda ei saa kuidagi nagu siirupiga üle valata, et noh, tegelikult ei ole valmis ja noh, selle sõja teemaga nüüd ikkagi mitu sellist olulist küsimust tuligi lauale, et aga mis siis, kui? 2021. aasta Kantar Emori uuringus selgus, et just Harjumaa, seal hulgas Tallinna elanike teadmised hädaolukordade valdkonna osas on võrreldes teiste maakondadega kõige madalamad, 41,6%. 26 punktiga küsimustik korteriühistutel ongi selleks loodud, et aidata ühistutel ja elanikel kriisiolukorrad läbi mõelda. Üldiselt mõistes kriisideks on valmis riik, kohalik omavalitsus ja me oleme rääkinud väga palju elanikust. Aga väga oluline roll elaniku ja riigi vahel on ka see kogukond, kus elanik päevast päeva viibib. Ja kui me aitame kogukonnale valmis olla, siis seal tahest tahtmata jõuab ka see valmisolek elanikule. Päästeameti sel aastal läbi viidud uuringus riskipersoonade profiilide kohta selgub, et kortermajade elanikud ootavad kriisiolukorras aktiivsust ja konkreetseid juhiseid just ühistutelt. Samas tuli ka välja, et nõrgemad elanike grupid nagu noored ja eakad ei ole kriisiolukordadeks valmis. Noored ei valmista toitu kodusega ka varutoitu ning hädaolukorras loodavad riigi peale. Sarnaselt toimivad ka eakad. Nende puhul on küll, et mingid varud on kodus, mingid tühjed kanistrid või varustamiseks on ka, aga ikkagi, kui tekib, nad ütlesid, kui tekib ohuolukord, kriisiolukord, ikkagi loodavad näiteks korteriühistu peale. Kriisi küsimustik avaneb homme Tallinna kodulehel ja seda saab täita novembri lõpuni. Me kaardistame need vastused, me analüüsime neid, me saame infot selle kohta, kui valmis on meie korteriühistud täna ja me leiame üles need nii-öelda murekohad, mida oleks võimalik rohkem koostöös Päästeametiga ja teiste partneritega kommunikeerida. Tallinna rotab võimalust avada uuest aastast öine bussiliiklus. Muuhulgas loodetakse liinidest leevendust sagenenud tõukeratta õnnetustele. Mida arvab linnarahvas? Kas on vaja öiseid bussiliine? Ka vaja, kõike on vaja. On vaja? Ei tea, mina öösel magan kodus. Teile kindlasti on vaja, aga minule samuti ei ole vaja. Mina magan. No teate, kui te unustate ennast kõrtsi pummeldama, siis on ikkagi võimalik pääseda busse, sest et võib-olla raha, millega taksud tellida, võib-olla teile enam ei ole. Nii et mina olen küll nende bussi ja ühte bussiliinide poolt. 28. Euroopa pealinnast on Eesti ja Küprose pealinnad ainsad, kus mitte mingisugust öistransporti veel ei eksisteeri. Kas seda bussiliini vahest ei hakata kurjasti ära kasutama, et viiakse nii-öelda oma lõbustused bussiliinidesse sisse? Selle jaoks hakkab nendes bussides, kui need tulevad meie linna ruumi, olema ka turvatöötaja ja bussi sisenemine toimub ainult esiuksest. Valideerimine on kohustuslik ja need on ühed nendest meetmetest, mis aitavad siis nimetatud riske maandada. Öisel ajal vajaksid transporti teiste hulgas. Meedikud, päästjad, politseinikud, aga ka teenindussektor. Öine bussiliiklus oleks Tallinna elanikele tasuta. Pigem minu hinnangul on mõistlik liikuda öiste bussiliinidega edasi sel juhul, kui meil on kindlustunne, et saame tagada olemasoleva bussivõrgustiku ja liinivõrgustiku säilimise vähemalt praeguses mahus. Ja miks ma seda ütlen, on just see, et meil tuleb eelarve kõnelustel arvestada, et energiakandjate hinnad, nii kütused, elekter, gaas on märkimisväärselt tõusnud, mis tähendab, et olemasoleva teenuse tagamine maksab märkimisväärselt rohkem kui veel aastaga tagasi. Juba tuleval nädala vahetusel algab esmakordselt Eestis rahvusvaheline naiste tenniseturniir, mis pakub harukordset võimalust näha Kaia Kanepit ja Anett Kontaveiti koduväljakul võistlemas. Vabapääsmega said võistlusele ka eestlannad Elena Malöögina ning Maileen Nuudi. Kontaveit kohtus selle tarbeks ka tulevaste Tallinna Open WTA 250 pallilastega, kel tekis ainulaadne võimalus maailma kolmanda reketiga väljakut jagada.
see on üks väga suuri unistusi mängida taga, et ta on nii hea mängija ja täiega tahaks siis nagu mängida kunagi nagu tema ja et ma üritan käia võimalikult palju trennis ja võistlema, et kunagi olla ka sellisel tasemel. Ma võitsin Anetti 2-0 ja see oli väga lahe mäng. Mul oli selline tunne, et ma võitsin nagu mingit staari. See oli nii lahe ja mulle see meeldis väga. Eesti esireket Anett Kontaveit alustab Tallinna Openil teisipäeval 27. septembril. Turniiri täpne tabel ja alagruppide koosseisud selguvad loosimisel, mille turniiri peakohtunik Claire Wood viib läbi 24. septembril. Eesti esitennisisti ettevalmistus koosneb tihedast trennist ning tema sõnul on Tallinna turniiri konkurents väga tugev. Teiste seas sõidavad Tallinnasse olümpiavõitja Belinda Benchins, Prantsusmaa lahtiste võitja Jelena Ostapenko, tänavune Wimbledoni üllatusvõitja Jelena Rybakina ja paljud teised. Ma arvan, et see on nii Tallinnale kui meie riigile väga selline just tennise mõttes väga äge sündmus ja spordi mõttes üldiselt ka, et nii suur turniir, millel on nii palju vaatajaid üle maailma ja selline, ma arvan, et privileeg meie linnale. Selline tenniseklubi nii suure turniiri nii-öelda korraldamiseks on, need tingimused on tõesti väga-väga head. Siin on suurepärane jõusaal, need väljakud on väga heas korras ja kõik on selline minu arust väga heal tasemel. Kontaveit, kes kunagi ka ise pallilapsena alustas, usub, et Eesti tennise järelkasv on heal tasemel ja ka tennisespordi võimalused Tallinnas aitavad kaasa. Väga tore, et selline tore seltskond või nii-öelda grupp lapsi siia kokku tuli ja kindlasti ma loodan, et meil on väga palju potentsiaali, et ise ma olen nii palju nendel täiskasvanute turniiridel kogu aeg ära, et ei jõua, nii-öelda ei saa kogu aeg silma peal hoida. Turniiri kavatseb Kontaveit võtta mängu haaval ning nautida kodus ja kodupubliku ees mängimist. Kodus mängimise eeliseks peab ta aga võimalust enne võistlusi tuttavatel väljakutel treenida. Tallinna Openi kvalifikatsioonimängud toimuvad tuleval nädala vahetusel ning põhiturniir algab 26. septembril. Pääsküla rabakaitsealal on valminud kaitsekorralduskava eelnõu aastateks 2022 kuni 2031, mida tutvustati ka Nõmme inimestele. Kaitsekorralduskava alusel hakatakse taastama Pääsküla raba, mis on tänaseks kuivendatud. Rabade taastamine on vajalik sealse taimestiku ja elukeskkonna kaitseks. Raba kujunes Pääskülla pika aja jooksul soostunud järvest. 100 aastat tagasi tekkis praegusest kaitsealast läände asustus ja turbavõtukohad ning Pääsküla jõe äärde mõned esimesed kuivanduskraavid. Kuid üldiselt oli sel perioodil raba ja selle ümbrus veel looduslik. Praeguseks on raba täielikult kuivendatud, ent seda hakatakse nüüd taastama, et tuua linnakeskkonda looduslikud kooslused tagasi. Raba taastamine sel kaitsealal on kavas teha võimalikult väikese jalajäljega siis loodusele endale. Elustiku poolest on Pääsküla raba väga rikas, sest Pääsküla rabas on teada olevalt vähemalt 65 kaitsealust liiki registreeritud ja seal on ka tegelikult väga mitmekesine koosluseline struktuur. Raba taastatakse talgute korras, kaevatakse labidatega paisud, et vesi impuks raba pinda. Need puud, mida saab võsaks nimetada, võetakse maha. Pinnasteed ja lauteed tõstetakse kõrgemale, et inimesed saaks kuiva jalaga läbi käia. Juba praegu on lauteed osalt vee all. Tänaselt arutelult tuli hästi välja see, et tegelikult on hirm, et mis selle raba taastamise tagajärjel siis juhtuma hakkab Pääsküla rabas. Tegelikult juba täna sinna minnes on näha, et lauteed on vee all ja nüüd küsitaksegi, et kas see on juba selle esimese paisu kinnipanemise tagajärg. Ei ole, et tegelikult praegune see nii-öelda üleujutus, mis rabas on, see on kopra tekitatud. Pääsküla rabakaitseala eesmärk on kaitsta väärtuslikku maastikku ja selle üksike elemente, kaitsealuseid liike ja nende elupaiku ning tagada puhkamisvõimaluste säilitamine ja parandamine. Tallinn on läbi aegade olnud erinevate kultuuride kohtumispaik. Kogu pealinna rahvastikust 47% moodustavad erinevate vähemusrahvuste esindajad. Kuni 25. septembrini toimuvad Tallinnas 8. rahvuskultuuride päevad. Eesmärgiks tõsta esile siin elavaid rahvusvähemusi ja nende kultuure. Teise põlve Bashkir Ilnur on Tallinnas elanud terve elu. Et me oleme selline rändrahvas olnud suuremast osa oma ajaloost. Aga meil on iseloomustab ka väga rikkalik kultuur, et me oleme aastatuhandeid mänginud seda rahvuspilli. Meie tasud on väga nagu emotsionaalsed. Meil on tuntud, et mäed, Uurali mäestik ja metsad. Bashkiri mesi on üle maailma tuntud kui kõige tervislikum ja
kõige rohkem toitained ja vitamiine sisaldab mesi. Tallinna suuremad rahvusgrupid on venelased, ukrainlased, valgevenelased, soomlased, juudid ja tatarlased. Aga siin elab ka sadu Läti, Leedu, Saksamaa, Itaalia, Rootsi ja teiste riikide kodanike. Teiste seas ka Aserbaidžaanist pärit kunstnik Rovšan, kes on rahvuskultuuride päevade jaoks avanud näituse Kodulinna maja kuldjala tornis. See on minu näitus, see on Aserbaidžaani rahvaste vaibad. Ma olen sündinud Bakus. Ma elan Tallinnas 15 aastat, ma õpin Art Akadeemia, magister, ma armastan vanalin Tallinnas, Estonia. Tallinnas ma armastan siis inspiration, ma art. Eestimaa rahvuste ühenduste juhatuse liige ja Estonia teatri endine balletisolist ja trupijuht, Läti päritolu Juri Šigurs, on Tallinnas elanud 65 aastat. Mina olen kogu aeg seoses olnud niisuguse vähem rahvuste kultuuridega ja see on väga arenenud. Tähendab, kui mina tulin, siis meie balletikooli direktor ütles mulle niisugust lauset juuris. Kui te tahate, et teie saaksite läbi lüüa eestest, siis esimene õpige ära eesti keelt. Rahvuskultuuride päevad annavad igas vanuses huvilistele võimaluse kogeda meid ümbritsevaid kultuure läbi toidu, tantsu, keele, muusika, kunsti ja palju muu. Üritused toimuvad erinevates Tallinna kultuurikeskustes, raamatukogudes ja kogukonna aedades.